Galeb i oblak, ponad jugova mora mutna sjaja, zelena im je voda krila orosila. Dođoše dani s vlažnim snom u skutu, nabreko liše i na stijeni koju bije val bez prestanka. U njemu gasnu glasovi vrelih dalekih cesta koje me zovu. Sjećanja, žene, vesele vatre. Oktobar zatvara pute, prosipa jezu po kosi. Na sivom nebu vrh beznadne vode brode galeb i oblak. I rumeni oblak zgasno. Večeras niko nije sa mnom pošao na taman i dalek put. Tek u dnu neba putuje rub mora, oštar i hladan, ko mač i miso na kaznu.